Ddumatu riscalda l'anticu braceri, a menza conca, attorniatu di peri. Senti discursi, preghieri e risati di fimmini schetti e maritati. Cu sciallu ê spaddi e na giacchetta, tutti riuniti nta cchiù vecchietta. È fattu u braceri, ora venimu! Era cusì, e ndi divirtiumu. Ora 'mbeci u braceri non c'è, esti sarbatu, e cu sapi aund'è. Non serbi cchiù, è anticu, passatu, ora l'ambienti è riscaldatu. Gas, metanu, pannelli solari, senza fatica ti po' caddiari. Ma l'allegria aundi finiu? Ansemi ê spisiddi dâ braci spariu. Non c'è cchiù tempu di chiacchiriari, fuimu sempri, chini 'i chi fari. Mancu a vicina sapimu cu è. Na vota, 'mbeci, nd'offriumu u cafè. Belli ddi tempi, assai spinsirati. Parivunu longhi puru i jurnati. Però, si ccamenti ripensu ô passatu, ancora ciauru sentu dû braceri ddumatu.